Anak-anak hebatku, tetap semangat ya walau belajar di rumah. Kali ini kita akan belajar tentang jenis makanan hewan. Jenis makanan hewan dikelompokkan menjadi dua, yaitu hewan pemakan tumbuhan dan hewan yang memakan hewan lainnya. Nah, hewan pemakan tumbuhan contohnya adalah ulat. Nah, di sini kita lihat ulat sedang memakan daun ya. Kemudian ada rusa. Rusa juga salah satu hewan yang memakan daun. Sudah pernah lihat rusa? Kemudian ada zebra. Kita lihat zebra juga suka memakan rumput ya, termasuk daun itu. Kemudian beberapa contoh hewan pemakan batang. Antara lain contohnya ada sapi. Sapi ini suka memakan batang pohon tebu muda. Dengan batang pohon tebu sangat suka sekali, juga memakan rumput. Kemudian ada tikus. Tikus juga sangat suka memakan batang pohon padi serta bijinya. Juga panda. Panda juga sangat suka memakan batang pohon bambu yang masih muda. Sudah pernah melihat panda? Nah, kemudian ada contoh hewan yang memakan buah. Apa saja? Di sini dicontohkan ada belatung ya. Belatung itu disebut juga ulat buah. Ada juga monyet. Monyet suka makan buah pisang. Nah, pasti kalian sudah sering melihat monyet. Ada beberapa contoh hewan yang memakan biji, antara lain burung. Burung kenari suka memakan biji. Kemudian ada luwak. Luwak juga senang memakan biji buah kopi. Dan ada hewan pemakan hewan. Contohnya antara lain katak. Nah, katak suka memakan serangga. Kemudian cicak suka makan nyamuk. Apalagi contohnya kucing. Kucing juga suka makan tikus. Kemudian ada ular. Ular juga suka makan tikus. Dan ada elang makan ular. Jadi, itu contoh-contoh hewan yang memakan hewan. Demikian ya, contoh-contoh hewan yang memakan tumbuhan dan memakan hewan lain.